Isuak cek mamak, jadi apo pai ka sawah isuak, Mak? Ah, iyo. Ah, lah. Bara urang? Bara urang ni? Isuak 10 urang mungkin, Mak. Oh, lah, yo, ndak. Mudah-mudahan sudah sari isuak. Jadi. Awak pulang, Mak. Jadi, jadi, jadi. Jadi bisuak dia angkek? Ndak bisuak doh, Yah. 2 hari lai, Yah. Oh, lai 2 hari lai. Lah, iyo. Cubo, tiket je lah bali. Alah. Apo, Cek, Yah? Atang juragan ni ka pulang nyo. Pasan keropok jangek, Cek, Yah. Pasan jangek. Kama bali, Cek, Yah? Bialah bisuak dicarian dek Amak bisuak. Ah, iyo. Hari balai-balai bisuak urang lah, banyak urang manjua bisuak. Iyo. Ka pai 2 hari lai, alah jadi batamu jo Pakcik? Alun, Yah. Malam bisuak manamui Pakcik ka nang. Ayo, nan ado tamu lah minta izin mangecek elok-elok, basuo awak di, tapi di kampuang ndak lamo doh. Iyo. Mudah-mudahan bisa pulang rayo. Eh. Ini ti ka sampai ka Nepal tu nah, yo. Manga sampai ka Nepal lah malam ko hari. Kawan banyak lo ajak subuah sebenarnyo. Oh, lah, salam sampai sana, salam ya ka si Repal tu kawan-kawan ti di situ. Iyo. Ti pai gitu ya. Deh, deh, deh. Nah, elok. Iyo. Oh, ndak, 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 ndak. Eh. Eh, siap. Bilo pulang? Eh, lagi 2 hari pulang. 2 hari? Marantau minggu patang tu urangnya. Alun tantu marantau lah pulang lo liak. Minggu patang ah, cik. Marantau ni.